Sakov kaj virino, kiu ankoraŭ ne rimarkas min, do mi povas trafi ŝin dufoje tuj la trian fojon kaj kvaran fojon. Oh, ve, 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 ve. Okay, do ŝajne mi pensas ke pli malpli kvin trafoj estas kiom estas bezonata por venki virinon per ĉi tiu armilo. Mi rimarkis tion antaŭe. Ah, estas pli da sago Johanetoj. Tiuj ne ekkontraŭbatalas unu la alian tion tiel ofte mi pensas, se ili trafas unu la alian. Mi ne certas ĉu ili eĉ damaĝas unu la alian. Eble nun mi volas uzi ĉi tiun. Mi pensas ke tio estas la sono de la saga Johaneto, la jipiajo. Mi ne scias ĉu vi povas aŭdi tion, sed mia. Okej, estas longa vojo, sed estas aferoj maldekstre ĉi tie. Do verŝajne, ĉu mi vidis virinon? Jes, jen virino. Ĝi povas trafi min. Mi ne atendis tion. Estas tiu eta nu trabo, ne vere estas trabo, sed tiu ligna parto de la muro kiu blokas mian vojon iomete. Ĝi ne volas morti. Mi volas ke ĝi mortu antaŭ mi iros pli for. Jen, mi sciis ke vi ankoraŭ vivas. Devas esti preskaŭ morta, ĉu ne? Jes, finfine. Ĉu estas aliaj? Ah, jes, jen. Jam mi vidas unu. Mi preskaŭ ne plu havas ĉi tiujn kuglojn. Do mi devas uzi la sagon. Eble mi nun faru tion jam. Mi pensas ke mi povas pafi tra ĉi tiu truo per sago. Jes, bone. Okej, bone. Pensas ke ŝi ankoraŭ vivas, ĉu ne? Ne, mi vidas du mortajn virinojn. Nu verŝajne mi certe devos kontraŭbatali tiujn poste ĉiuokaze. Do, kiel mi nun estas? Oh, okej, mi nun estas supre ĉi tie. Kiel mi jam vidis antaŭe, ĉi tiu estas la loko de la... Estas alia vojo... Ĉi tie estas portempa ŝaltilo? Ne. Ŝajne ankoraŭ ne estas rapida portempa ŝaltilo. Oh! Jen, alia virino. Okej, mi jam trafis ŝin tri fojojn. Ja, morta post kvin trafoj. Nu, mi preskaŭ certe devos iri tien, do mi volas jam venki la virinojn antaŭe. Oh jes, estas tiu pordo, kiun mi preskaŭ forgesis. Mi tre, tre timas, okej. Oh jes, bone. Dankon, alia viro. Ah, multe da... bluaj kugloj, bone. Ah, okej, do tio nur kondukas ĉi tien al la teleportilo, kaj mi nun estas... Oh, haha!
Okay. Es das bone kann mir jam venki stitiu in antare. Do. Nu minun shaltilon se mi ne scias. Kion tio shangis? Do. Mi kontrolu. Un voyon ti malfermis. Ah, mi anca povas provi la muron ci tie, char ancora la la mapo ci tie estas voyo. Ne funccias. Eble, ĉu ĉi tio tamen estas portempa? Ne. Do, io ŝanĝis. Ne certas. Vere ne estas aliaj virinoj kiuj mi povas vidi. Do kio ŝanĝis? Por tiu lasta... Oh, eble estas alia, ĉar ankoraŭ unu aŭ du vojoj estas ne... ankoraŭ ne estis malfermitaj. Parenthese, mi ancora ne iris tien. Kai tien. Shani, oni povas fari iri tien iel. Ok, no, nenie... Nenio shangis ci tie, shani. Do mi... Iru pli for. Almeno mi neniom... Neniam ha... ne plu havos ci tiuin kogloin, char tiui esas cie, ca mi presca ne usas ilin. Ĉu io ŝanĝis ĉi tie? Es ke mi jam... Ĉu mi jam vidis ĉion ĉi tie? Ne, estas ankoraŭ eta ĉambro ĉi tie. Ah, mi ne povas iri tien. Ĉu vi vidas tion en la mapo? Tuj supre mi... super mi... Estas alia... vojo. Ĉambro, ne vojo. Ups. Pardonon. Ah, mi devis tusi. Okay. Kion faris tiu lasta ŝaltilo kiun mi ŝaltis? Mi pensas ke estas io ĉi tie en la mezo. Eble tio estos la fino de la nivelo. Ok, do mi esploru iom pli sen paroli, kaj mi montros ĝin rapide. Ok, jen. Tiu ŝaltilo nun estas disponebla pro tiu alia ŝaltilo, do nun mi povas fari ion. Oh! Ĉu tio fakte estas la fino de la nivelo? Mi pensas ke ja, sed... Mi ankoraŭ ne esploris tiun alian parton. Do momenton, eble ĝi ankaŭ malfermis tion. Kaj oni... Oni... Jes, precize. Oni normale... ne controlas tion post iam vidi la finon. Ok, do mi estu zorga, ĉar mi ja venkis tri virinojn ĉi tie, sed povas esti pli da malamikoj. Jes, certe estas. Tio estas danĝere. Ega. Eble mi uzu limpon ĉi tie. Aŭ ne. Au! Ok, ĉu mi havas ion? Mi ankoraŭ ne scias kion faras tiu ringo. Mi kontrolu ĝia... ties nomon... poste. Ĉu vi venos?
Okay, Theo macht die Spanne. Yippie-hi-yo. Theo, estas virino, do. Yippie-hi-yo. Ne estas viro. Ne estas sagoyoneto. Okay. Ĉu tiu mortis? Aŭ ĉu tiu jam... Tia jam estis morta virino, mi ne certas. Mi preskaŭ certas, ke ankoraŭ estas almenaŭ unu. Aŭ ĉu ne? Ŝaltilo tie. Estas vojo suben ĉi tie. Eble la ŝaltilo temas verŝajne pri ĉi tiu pordo. Estas bonaj aferoj ĉi tie, kiu mi tre bezonas. Ok, da tiu ŝaltilo verŝajne malfermos tiun pordon. Saluton. Si strafo. Ma ci mortis? Certe ne. Ci iam? Ma ci si. Ci ci reirisi tien? Ne, oggi iam mortis. E nu estas alia blua afero. Tio anca devas esti fino della mapo. Do tio ne helpis min. Eble nur pro tio che mi trovis quelcan aferoin. Se mi anca perdis vivon. Do mi ne certas ci vere... No, mi nun havas armajon, do mi supozas ke tio estas bona. Do mi provu ĉi tiun. Jen! Okej, mi ankoraŭ ne trovis ĉion, kaj mortigis ĉiun. Sed... Bone! Do tio estis la katedralo, kaj nun mi volas... devas iri al... la tombejo. De, tio estas... estos alia video. Dankon pro via spektado. Kaj ĝis!